A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yie nyei Ziouv, Ziouv Yesu, zuqc zaangc jienv zuov nyuoz, zuov taux nangh daaih nyei hnoi, Ziouv, Ziouv Yesu. Da'faanh hnoi Ziouv nangh daaih, daaih nyei nzuonx nernh ninh yaac zungv mborqv baaix. Weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv hingh nziex Saadaan, bun yie mbuo duqv Ziouv haiz caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu, ninh nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Baengh orn mienh muoz-doic, nor mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Oix yie se butv deix haaix, laengz zingh Ziouv ih hnoi longx faaux camv aqv nor, gengh nyei laengz zingh Ziouv corc bun yie maaih qangx duqv daaih buangh mienh muoz-doic orqc. Yietc norm leiz-baaix mbuo duqv buangh nzunc, mbuo yiem naaiv gorngv taux Ziouv. Se gorngv mbuo yiem naaiv mv gorngv taux Ziouv nor, mv zic zinh orqc. Hnangv naaiv orqc, naaiv norm ziangh hoc naaiv se gengh nyei jaaix haic weic zuqc gorngv taux Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv faaux orqc. Mbuo oix hnamv ninh camv faaux weic zuqc mbuo gunv hiuv ninh nor gunv hnamv ninh. Mbuo yiem naaiv mangc naaiv Maako Sou. Nor Maako Sou se benx yietc buonv biei buonv wuov gorngv taux Ziouv Yesu nyei kuv fienx wuov. Yie ginv naaiv Maako Sou weic zuqc Maako Sou se nangv jiex orqc. Maako ninh benx dauh mienh lunx mienh, ninh gorngv siepv nyei, ninh gorngv zoux nyei jauv hnangv Ziouv Yesu jiex naaiv mingh liuz, Ziouv Yesu mingh daux gaux liuz, Ziouv Yesu mingh zunh kuv fienx, maaih zuqc nyei ninh gorngv muonc nyei jauv, gorngv se wuov dauh hnangv nor gorngv, wuov dauh hnangv nor gorngv. Nor orqc, jiex daaih wuov nzunc wuov mbuo duqv gorngv taux gorngv Maako Sou ninh fiev nyei nor ziangx yiem wuov da'betv mbuo gorngv wuov nzunc wuov orqc. Liuz ih hnoi mbuo mangc da'juov naaiv nor, ninh mbuo gorngv zinh ndaangc nor mv maaih naaiv, mv baac maaih dorh daaih tipv bieqc mingh. Maaih mienh gorngv ziex diuc nyei weic haaix diuc tipv daaih. Maaih deix nor ninh mbuo funx daaih gorngv, ov, naaiv se mv zeiz Ging-Sou mienh guaih tipv daaih hnangv, ninh mbuo zungv maiv gorngv nor. Mv baac yie sienx dingc gorngv doqc doqc Ging-Sou naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun baamh mienh fiev daaih. Naaiv se hnangv naaic benx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mv longc jienv gorngv se wuov Maako fiev fai Maako maiv fiev. Mv baac mbuo buatc gorngv se naaiv nyei jauv se za'gengh nyei zien nyei, weic zuqc maaih deix maaih Yo^han gorngv taux nyei, maaih deix Lugaa yaac gorngv taux nyei. Hnangv nor nor mbuo ih hnoi orqc mbuo mv daaih mangc gorngv weic haaix diuc mbuo hiuv gorngv se mv zeiz Maako fiev. Nor ninh mbuo zaqc gorngv daaih ni mangc gaax maah, waac dongh wuov longc nyei se mv zeiz Maako. Mangc gaax maah, da'juov naaiv zungv mv borqv jienv yiem da'betv daaih nor, ninh mbuo nzaeng caux mv deix jauv. Mv baac ih hnoi yie oix lengc jeiv nyei bun mbuo buatc gorngv naaiv deix jauv cuotv daaih za'gengh zien nyei. Nor orqc, mangc gaax wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac oix njaaux haaix nyungc mbuo nor. Ih hnoi mbuo mangc taux ziangx aqv, yiem naaiv Maako Sou 16 zaang da'juov mingh taux 20. Orqc, Ziouv nyei waac doqc doqc Ging-Sou se hnangv i maengx nzuqc laic nor, lamh longc haih tengx mbuo nyungc-nyungc nyei. Nor orqc, ih hnoi naaiv mbuo mangc taux nor gorngv taux Ziouv Yesu daic liuz, Ziouv Yesu panh nangh daaih. Ziouv Yesu hinc bun Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa buatc liuz, Ziouv Yesu yaac hinc bun ninh i dauh sai-gorx buatc liuz, Ziouv Yesu yaac hinc bun 11 dauh sai-gorx buatc. Dangc dongh wuov mbuo oix doqc naaiv Ziouv nyei waac naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex camv haic. Yie mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv juangc jienv mangc Ziouv Tin-Hungh waac yiem Maako Sou da'yietv zaang daaih taux 16 zaang. Ih hnoi yie mbuo oix ziangx naaiv 16 zaang gengh nyei laengz zingh Ziouv duqv buatc taux ziex nyungc nyei duqv hoqc hiuv taux Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen Ziouv Yesu zoux haaix nyungc. Liuz Ziouv Yesu daic weic yie mbuo nyei zuiz hnangv haaix nor daic, liuz ih zanc Ziouv Yesu panh nangh daaih daaih. Naaiv gengh nyei longc jienv haic se gorngv Ziouv maiv panh nangh nor, Ziouv daic nyei se mv haih tengx haaix nyungc yie mbuo duqv. Nor Ziouv Yesu panh nangh daaih daaih, Liuz ih zanc yiem yie mbuo ganh aqv. Gorngv yie mbuo oix ginv sienx fai maiv sienx, Ziouv aac, nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo gengh nyei bieqc hnyouv Ziouv nyei waac fiev jienv gorngv, se gorngv yie mbuo mv sienx nor, yie mbuo hnangv haaix nor yie mbuo sienx, yie mbuo duqv haaix nyungc nor, ih hnoi yie mbuo mangc naaiv Ging-Sou naaiv. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, yie mv duqv dorh yietc yiemc daaih mingh beiv taux wuov yiemc gorngv naaiv yiemc Ging-Sou naaiv, Maako Sou naaiv, mingh beiv taux Yo^han yiem haaix. Yie mv hnangv naaic zoux, mv baac lomh nzoih mangc jienv naaiv Ziouv nyei waac mingh gorngv Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv orqc. Da'yietv naaiv mbuo mangc gorngv se Ziouv Yesu hinc bun Maa^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa buatc nor orqc. Yiem naaiv da'juov naaiv gorngv, wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, wuov ndorm nziouv nyei, Yesu nangh daaih ziouc hinc bun Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa buatc ndaangc, dongh naaiv dauh Maa^li^yaa zinh ndaangc Yesu zunc siec dauh mienv cuotv ninh nyei sin. Naaiv da'juov naaiv bun mbuo buatc gorngv se ninh daaih dongh caux jienv wuov guanh sieqv dorn dongh mangc jienv Ziouv Yesu daaih, yaac aengx buatc gorngv Yosepv mingh dorh Yesu mingh zangx wuov, liuz yaac dorh wuov ndie-ndaang mingh an Ziouv Yesu nyei zouv wuov nor orqc. Naaiv yiemc Ging-Sou aengx gorngv bun mbuo buatc gorngv se haaix dauh Maa^li^yaa, weic zuqc nor maaih camv dauh Maa^li^yaa haic hnangv heuc liuz zanc, yaac maaih mienh ganh dauh heuc liuz zanc nyei nor, liuz zanc dongh wuov fu zanc nyei sieqv wuov dauh wuov nor orqc. Naaiv yiemc Ging-Sou gorngv se wuov dauh Maa^li^yaa duqv buatc ndaangc nor, aengx gorngv bun mbuo buatc gorngv se wuov dauh Maa^li^yaa naaiv zinh ndaangc naaiv Ziouv Yesu zunc siec dauh mienv cuotv yiem ninh nyei sin nor aqv. Orqc, mienh muoz-doic mbuo, hnangv haaix nor mbuo zinh ndaangc mbuo sipv mienv nor, mv zeiz gorngv se maaih nduqc dauh mienv, maaih ziex nyungc mienv nyei hoic mbuo yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc sipv ninh nor. Mv baac Ziouv Yesu duqv bungx nqoi wuov dauh mi'aqv. Aqv nor, ih zanc naaic mienv mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo zipv Ziouv Yesu, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mienv ninh mv haih daaih yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Mv baac ninh corc aengx daaih nduov mbuo haih zoux dorngc duqv. Mv baac ninh mv haih gunv jienv mbuo gorngv meih oix zuqc zoux oc. Mv zeiz hnangv naaic aqv. Yiem mbuo ganh ginv aqv, mbuo zoux fai mv zoux. Maaih ziex nzunc weic mbuo nyei sienx fim mau, weic mbuo nyei sin zaangc mau nor, mbuo za'naaic zoux mi'aqv. Hnangv maaih ziex nzunc nyei mbuo haaix nor gunv duqv mbuo nyei nzuih. Liuz Saadaan, mienv mbuox mbuo gunv gorngv aqv, gunv gorngv aqv, gunv gorngv doqc aqv, gunv ngopv aqv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv dangh mbuo gorngv, Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie oc, yie mau haic. Yie oix gorngv aqv, yie oix gorngv mv benx nyei jauv, yie oix gorngv daaih bun mienh mun hnyouv nyei, tov tengx oc nor. Lengc jeiv mbuo m'sieqv dorn mbuo haih gorngv waac siepv nyei nor, mbuo tov Ziouv, Ziouv Tin-Hungh haih tengx mbuo duqv. Ziouv Tin-Hungh oix tengx mbuo nyei. Ziouv Yesu tengx ninh bungx nqoi bun ninh maiv zuqc mienv ndoh ninh nor, ninh duqv bungx nqoi mi'aqv nor, ninh gengh nyei fu-sux Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei fu-sux Ziouv, maaih mienv gunv jienv ninh nyei maengc ndongc haaix kouv. Ih zanc ninh maaih Ziouv benx ninh nyei Ziouv, Ziouv gunv nor ndongc haaix njien-youh nor. Mv baac mbuo korv-fiqv haic maaih ziex nzunc mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zunc mienv cuotv mi'aqv. Weic haaix diuc mbuo corc mv maaih baengh orn? Weic zuqc mbuo mv zien-zien nyei zipv Ziouv Yesu bieqc yiem mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Zuqc faix fim orqc. Se gorngv mbuo duqv Ziouv Yesu zunc mienv cuotv tengx bungx nqoi mi'aqv nor, mbuo mv zipv Ziouv Yesu, nqa'haav mienv gorngv, Uv, mbuo norm biauv wuov nzengc gorqv naaiv aengx dorh hieh guanh nyei gauh camv nyei bieqc daaih nor. Orqc, hnangv nor nor, mbuo mv dungx bun mbuo nyei hnyouv kungx, bun Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv liuz, bun Ziouv nyei waac buangv nzengc mbuo nyei maengc, orqc, bun Singx Lingh dorh mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi nyei. Se gorngv mbuo hnangv dauh Maa^li^yaa zieqv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo bungx nqoi mbuo mv zuqc benx zuiz nyei nouh mi'aqv, mv zuqc benx wuov mienv nyei nouh mi'aqv, mbuo ziouc ginv hnangv haaix nor zeiz nyei orqc. Bun mbuo dingc hnyouv hnangv ninh nor, ginv hnamv Ziouv, ginv oix fu-sux Ziouv. Da'ziepc gorngv se Maa^li^yaa mingh mbuox zinh ndaangc caux Yesu yiem wuov deix mienh, ninh mbuo corc nzauh haic yiem wuov nyiemv. Naaiv orqc, Maa^li^yaa ninh duqv buatc Ziouv Tin-Hungh hinc bun ninh buatc, weic zuqc ninh nyei hnyouv koi, weic zuqc ninh ngorc oix buatc Ziouv Yesu orqc. Maiv gunv Ziouv Yesu daic mi'aqv, ninh zungv mv duqv hnamv gorngv se Ziouv Yesu pa'nangh daaih, ninh zungv mv duqv hnamv taux naaic nzauh nyei mingh wuov zouv. Mv baac ih zanc orqc, Ziouv Yesu biux mengh bun ninh duqv buatc, mv nzauh aqv, a'hneiv nyei mingh gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo nyei maengc yiem naaiv yiem weic Ziouv. Naaiv nor orqc, mbuo za'naaic yietc hnoi yiem yietc hnoi jiex naaic mbuo haiz mv zeiz gorngv la'guaih yiem hnangv, mv baac mbuo yiem weic Ziouv nor mbuo gengh nyei oix gorngv taux Ziouv yaac oix mbuox ganh dauh caux jienv bun mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh orqc. Ninh buatc naaiv deix nzauh, ninh mbuo, O, mbuo mv dungx nzauh, Ziouv Yesu nangh daaih aqv. Ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo a'hneiv haic fai? Nor mbuo mangc naaiv 11. Ninh mbuo haiz Maa^li^yaa gorngv Yesu nangh daaih aqv, ninh yaac duqv buatc liuz aqv, mv baac ninh mbuo maiv sienx. Maa^li^yaa gorngv, Ga'sie yie duqv buatc mi'aqv, Ziouv Yesu hinc bun yie, heuc yie mingh mbuox wuov gorx-youz mingh wuov Gaa^li^li liuz Ziouv Yesu oix buangh. Hnangv nor orqc, mv baac ninh mbuo maiv sienx. Nor orqc, mienh muoz-doic, zeiz nyei ziex dauh dongh hiuv duqv Ziouv, hnamv Ziouv, Singx Lingh koi ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo duqv buatc Ziouv zoux nyei gong, ninh mbuo sienx Ziouv, ninh mbuo daaih gorngv taux Ziouv, mbuo sienx nyei fai? Maaih deix sienx deix, maaih deix mv sienx. Maaih deix yaac gorngv, O, se gorngv yie mv buatc Ziouv nor yie mv sienx lorqc. Ih zanc orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo gorngv mbuo buatc Ziouv nor, mbuo mangc loz-ngaengc waac maah, mbuo nyei normh m'zing naaiv orqc, mbuo mv haih buatc Ziouv. Zinh ndaangc nor mbuo buatc Ziouv nor weic zuqc Ziouv benx baamh mienh cingx daaih haih buatc duqv. Se gorngv ih zanc mbuo buatc Ziouv maah, mbuo liemh zeih daic aqv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc haic. Ih zanc naaiv Ziouv Tin-Hungh daaih nyei se benx Singx Lingh nor, yiem mbuo nyei hnyouv, oix njaaux mbuo, oix porv mengh Ziouv nyei waac bun mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv zeiz yiem naaiv norm baamh gen naaiv maiv lamh hnamv aqv, se mv zeiz. Orqc, se gorngv mbuo hnangv naaiv Maa^li^yaa nor, maengc ziouc tiuv mi'aqv. Zieqv duqv gorngv se Ziouv Yesu daic, daic weic ninh nyei zuiz liuz, Ziouv Yesu pa'nangh daaih. Yiem 12 nor aengx hnangv nor gorngv, Naaiv deix sic jiex liuz, maaih i dauh sai-gorx mingh wuov naanh, gan jienv jauv mingh wuov zanc, Yesu hinc bun ninh mbuo buatc, mv baac maiv hnangv zinh ndaangc hinc cuotv bun Maa^li^yaa buatc nor. Naaiv deix i dauh sai-gorx nzuonx mingh mbuox wuov deix sai-gorx, mv baac wuov deix sai-gorx maiv sienx. Ziouv Yesu, Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu hinc bun ninh mbuo buatc, mv baac mv hnangv hinc bun Maa^li^yaa buatc. Naaiv mbuo buatc gorngv orqc, ninh nyei sai-gorx se orqc, m'jangc dorn hnamv nyei jauv ganh nyungc. Hnangv naaic nor Ziouv Yesu oix zuqc hinc cuotv nyei ganh nyungc bun ninh mbuo duqv buatc, bun ninh mbuo duqv bieqc hnyouv. Mbuo doqc Ging-Sou naaic, dauh dauh doqc Ging-Sou, dauh dauh muangx fin-saeng fih hnangv nyei, mv baac yietc dauh bieqc hnyouv yietc nyungc, yietc dauh duqv yietc nyungc. Dongh wuov doqc Ging-Sou naaic, maaih dauh fin-saeng porv mengh nor mbuo haiz mv bieqc hnyouv, aengx maaih dauh fin-saeng porv mengh nor mbuo, o, haiz bieqc hnyouv gauh aqv. Nor mv baac mv zeiz gorngv wuov dauh fin-saeng gauh longx, o, ninh gorngv duqv longx haic nor, mv zeiz hnangv naaic orqc. Mv baac weic zuqc wuov dauh nyei fin-saeng nyei waac, ninh gorngv nyei waac doix mbuo, dongh wuov mbuo haih bieqc hnyouv wuov. Mbuo muangx Ziouv nyei waac mbuo zuqc zatv hnyouv, bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo porv mengh nor, mbuo maiv gunv haaix dauh fin-saeng gorngv, mv baac mbuo haih bieqc hnyouv duqv nyei. Naaiv longc ziangh hoc nyei nor, mbuo mv dungx tuix bouc, mbuo zuqc hnoi-hnoi nyei daaih mangc hoqc Ziouv nyei waac orqc. Naaiv deix i dauh sai-gorx ninh mbuo duqv buatc Ziouv Yesu hinc cuotv, ninh mbuo yaac mingh mbuox wuov deix sai-gorx nor orqc, mienh muoz-doic. Mbuo ni zanc mbuo hiuv duqv Ziouv daaih, mbuo hnangv deix i dauh sai-gorx, hnangv naaiv Maa^li^yaa mingh mbuox ganh dauh nyei fai? Orqc, nor nzunc hnoi mbuo mangc naaiv 14 naaiv gorngv se, nqa'haav wuov nzunc maaih deix 11 dauh sai-gorx nyanc jienv hnaangx wuov zanc, Yesu hinc bun ninh mbuo buatc. Ninh gorngv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc, maiv sienx ninh nangh daaih duqv buatc ninh wuov deix mienh nyei waac. O, Ziouv Yesu gengh nyei hnyouv ndaauv gorx bun deix sai-gorx 3 hnyangx. Ziouv Yesu caux jienv ninh mbuo yiem, caux jienv ninh mbuo nyanc, yaac gorngv taux Ziouv Yesu zuqc siouc kouv daic, gorngv camv nzunc nyei, yaac aengx gorngv taux Ziouv Yesu nangh. Mv baac weic haaix diuc ninh mbuo corc maiv sienx wuov deix? Nor orqc, 11 dauh sai-gorx maaih dauh mingh haaix mi'aqv? Se Yu^ndaatc mbuo hiuv nyei orqc, guangc Ziouv mi'aqv, maiv ziepc zuoqv bun Ziouv, maaiz Ziouv. Ninh horpc zuqc daaux nqaang daaih nyiemc ninh nyei zuiz, mv baac ninh maiv nyiemc ninh nyei zuiz, ninh mingh naeqc jangx daic. Naaiv yiemc Ging-Sou gorngv wuov deix 11 dauh sai-gorx nor, maaih deix gorngv, naaiv yiemc Ging-Sou gorngv naaiv mv zeiz gorngv 11 dauh sai-gorx zueiz jienv wuov nor, mbuo buatc gorngv se Tomatv mv yiem wuov. Mv baac naaiv gorngv taux wuov deix 11 dauh sai-gorx se naaiv mv gorngv 12 dauh aqv, weic zuqc kungx maaih 11 dauh hnangv. Ziouv bun qangx ninh sai-gorx mbuo aengx mingh taux lorz ninh nyei sai-gorx. Ninh sai-gorx maiv lorz ninh, mv baac ninh daaih lorz wuov deix sai-gorx. Ziouv Yesu gorngv mbuo hnyouv ngaengc haic, maiv sienx haaix nyungc, mv sienx Ziouv Yesu nangh daaih nyei jauv. Ninh mbuo sienx nyei Ziouv Yesu se benx Me^si^yaa, dongh wuov Bide gorngv wuov. Hnangv naaic ninh mbuo sienx nyei, mv baac ninh mbuo corc maiv sienx gorngv Ziouv Yesu nangh daaih. Wuov deix duqv buatc daaih mbuox ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo zuqc Ziouv gorngv. Orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo maiv sienx Ziouv, hnoi dongh Ziouv Yesu daaih wuov, dongh wuov Ziouv ninh daaih dingc zuiz wuov, zuqc Ziouv gorngv aqv, laaix meih maiv sienx, meih maiv haih duqv caux yie yiem. Liuz 15 gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Laengz zingh Ziouv, deix sai-gorx ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac zeiz nyei fai? Ninh mbuo za'naaic gaax ninh mbuo oix cuotv mingh zunh kuv fienx, ziex ziex dauh nyei jiez sin daaih zunh kuv fienx gorngv taux Ziouv Yesu pa'nangh daaih nyei jauv aqv. Naaiv se benx mbuo maaih lamh hnamv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maaih maengc nyei Ziouv. Nor mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv Yesu gengh nyei maaih noic njaaux ninh mbuo, longc ziangh hoc camv nyei njaaux ninh mbuo liuz, Ziouv Yesu paaiv ninh mbuo ih zanc ninh mbuo zuqc mingh zoux gong aqv. Dongh Ziouv Yesu yiem wuov norm ziangh hoc mv baac fih hnangv nyei, Ziouv Yesu bun ninh mbuo mingh hoqc ndaangc orqc, heuc ninh mbuo hnangv nor mingh zunh kuv fienx, mv dungx dorh haaix nyungc mingh, mv dungx dorh mbuoqc-jorngx mingh, liemh lui-houx zungv mv zuqc dorh mingh nor, ninh mbuo hnamv mengh baeqc weic haaix diuc bun ninh mbuo hiuv gorngv Ziouv Zaangc Diex ganh liuc leiz bun ninh mbuo. Aengx mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh njaaux sai-gorx 3 hnyangx, liemh Yu^ndaa caux jienv, mv baac Yu^ndaa nqa'haav laai guangc Ziouv Yesu. Nor maaih ziex nzunc mbuo zunh kuv fienx longc ziangh hoc camv nyei caux wuov dauh njiec buonv caux wuov dauh ziex hnyangx nyei, mv baac mv buatc wuov dauh daaih sienx Ziouv, mbuo mv dungx faix hnyouv. Orqc, maaih deix nor ninh mbuo hnangv naaic buatc wuov dauh mv daaih sienx Ziouv nor ninh mbuo qiex jiez mv guangc ziangh hoc aqv, fai njaaux ndongc haaix yaac mv muangx, hngongx haic mv njaaux aqv. Nor mbuo mv dungx hnangv naaiv zoux. Ziouv Yesu bun mbuo buatc nyungc zeiv nyei orqc, yiem gorngv deix mienh ninh mbuo maaih hnyouv oix hiuv ninh mbuo oix daaih lorz Ziouv fai mv lorz ninh mbuo haih ginv duqv. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, deix sai-gorx ninh mbuo ziouc hnangv nor gengh nyei mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx weic naaiv mbuo cingx daaih haih duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx hietc doh jiex mingh hietc doh orqc. Mbuo nyei gong se zunh kuv fienx. Zunh kuv fienx se mv zeiz gorngv maaih a'leiz gorngv mbuo zuqc cuotv guoqv mingh zunh kuv fienx, mbuo zuqc cuotv ganh norm laangz mingh. Ziouv mv zeiz heuc dauh dauh gorngv ninh mbuo zuqc cuotv guoqv mingh zunh kuv fienx, fai ninh mbuo zuqc guangc nqoi ninh mbuo nyei gong mingh zunh kuv fienx, se mv zeiz dauh dauh. Mv baac Ziouv heuc mbuo dauh dauh naaiv zoux ganh nyungc. Hnangv haaix nor mbuo jiu-baang se benx hnangv mbuo naaiv sin zaangc naaiv orqc, maaih m'zing, maaih buoz, maaih zaux, nyungc-nyungc zoux nyei gong fih hnangv. Maaih deix zornc nyaanh liuz fongc horc nyaanh longc zunh Ziouv nyei kuv fienx. Maaih deix yaac mingh daux gaux weic mienh ziex nyungc nyei. Maaih deix gox daaih nor mingh mv duqv, zoux haaix nyungc mv duqv, yiem biauv daux gaux weic Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv gengh nyei longx haic orqc. Naaiv se mbuo nyei gong dauh dauh jiu-baang nyei mienh mbuo hiuv duqv Ziouv nor, mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix fu-sux Ziouv, oix zoux nyungc bun Ziouv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv corc mv gaengh hnangv nor nor, bun mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo liuz bun mbuo yaac gengh nyei koi hnyouv gorngv oix fu-sux Ziouv. Se gorngv mbuo maiv fu-sux Ziouv se nyei a'leiz mbuo mv gaengh duqv bieqc hnyouv caux Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh orqc. Liuz yiem 16 gorngv, haaix dauh sienx yaac jiex wuom nyei leiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Haaix dauh maiv sienx, wuov dauh zuqc dingc zuiz. Mv sienx nor zuqc dingc zuiz, sienx duqv njoux longc jienv haic. Naaiv orqc, caux ih zanc daaih fih hnangv nyei. Fai maaih deix gorngv, O, sienx liuz yaac jiex wuom nyei leiz. Weic haaix diuc? Mv jiex wuom nyei leiz nor mv duqv njoux fai? Kungx sienx hnangv mv duqv njoux fai? Maaih deix mienh dorh daaih nzaeng deix jauv. Nor mbuo buatc gorngv se jiex wuom nyei leiz Ziouv heuc mbuo zoux. Mv zeiz gorngv mbuo jiex wuom nyei leiz liuz mbuo ziouc duqv njoux, mv zeiz orqc. Mbuo duqv njoux mi'aqv, mbuo ziouc jiex wuom nyei leiz bun mienh hiuv gorngv se yie se benx Giduc mienh nor oc. Yie se benx dongh wuov gan Ziouv Yesu aqv. Yie se sienx Ziouv aqv. Nor mbuo nyei maengc yaac zuqc yiem puix dongh wuov mbuo gorngv cuotv daaih bun mienh duqv buatc wuov orqc. Yie nyei maengc yie yaac daic caux Ziouv mi'aqv, ding daic caux Ziouv mi'aqv. Ih zanc yie se benx siang-mienh aqv. Hnangv naaiv orqc, nor hnangv nor jiex wuom nyei leiz caux duqv njoux nyei jauv naaiv i nyungc mingh dungx dangh nyei. Nor maaih deix yaac jiex wuom nyei leiz liuz mv baac mv sienx Ziouv orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo, mbuo jiex wuom nyei leiz yaac longx nzengc hnyouv sienx Ziouv orqc. Yiem naaiv 17 naaiv gorngv se, sienx nyei mienh yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv haih zoux naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo dengv yie nyei mbuox haih zunc mienv cuotv yaac haih gorngv ganh nyungc waac. Ging-Sou gorngv se sienx Ziouv nyei mienh mv zeiz gorngv se Ziouv nyei 12 dauh sai-gorx hnangv. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Ziouv Tin-Hungh gong mbuo zoux nyungc-nyungc weic Ziouv naaiv, Ziouv Tin-Hungh oix bun qaqv mbuo nor, mbuo haih zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic nor, mbuo hnangv mbuo daux gaux nor, mbuo buatc orqc, o, Ziouv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac naaiv mv zeiz Ziouv nor gengh nyei mv haih nor. Hnangv naaiv orqc, se mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic, zien-zien maaih deix naaiv faix fiuv nyei sic, hnangv mbuo zungv hnamv mv zaaic nor, mbuo yietv liemh zeih hnamv duqv tong nor, mbuo gengh a'hneiv haic. Naaiv yaac benx mbuoqc horngh nyei sic weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux gong orqc nor, dengv yie nyei mbuox nor, haih zunc mienv cuotv nor orqc. Mv zeiz gorngv mbuo mingh taux gorngv, yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox dauh mienv cuotv. Maaih deix yaac hnangv naaic gorngv hnangv, maaih deix mv maaih cuotv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mv caux jienv Ziouv juangc gong zoux. Mbuo mv bun Ziouv nyei mengh bun Ziouv, mbuo mv bun Ziouv tengx nor, mbuo bangc mbuo ganh nyei qaqv nor mv duqv. Mbuo zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv daux gaux bun Ziouv Tin-Hungh tengx. Yaac haih gorngv ganh nyungc waac nor, yiem wuov Ye^lu^saa^lem wuov, Ziouv nyei Singx Lingh njiec, maaih deix mienh liemh zeih mv zuqc hoqc haih gorngv ganh nyungc waac aqv. Mbuo Iu-Mienh mv baac guai haic nyei, mv gorngv nduqc nyungc waac haih gorngv gauh camv nyei nor, mv baac mbuo zuqc hoqc nyei. Mv baac maaih deix naaic ninh mbuo haiz hnangv ninh mbuo zuotc siepv gau aqv. Yie mv maaih nyungc zingh nyeic gorngv waac naaic, liemh mienh waac zungv haih gorngv benx, janx waac daaih mv baac fatv haih gorngv aqv. Aengx maaih English waac nor hietv deix gorngv diqv dien. Mv baac laengz zingh Ziouv bun yie haih hoqc Ziouv Tin-Hungh waac naaiv, yie gengh nyei buangv hnyouv haic, gengh nyei a'hneiv haic. Nor 18 wuov gorngv, se gorngv ninh mbuo nanv naang-douc fai hopv ndie-laengc, yaac maiv hoic ninh mbuo. Ninh mbuo oix dorh buoz maan baengc nyei sin, baengc ziouc longx mi'aqv. O, mv zeiz gorngv, o, mangc ga'naaiv oc, yie haih nanv naang duqv nyei, naang-laengc naang-ciouv naaiv nyorqv liuz yie yaac mv daic. Gorngv mbuo nor zoux nor daaih ziangx, weic zuqc mbuo oix duqv mengh hnangv. Mbuo buatc Baulo fin-saeng wuov, ninh mbuo dorh ninh mingh gorngv sic zorqv ninh wuov orqc, yiem wuov nzangv nzangv mbaaix, ninh mbuo yiem wuov koiv-hlen wuov, hnangv nor lungh muonz zanc juangv ninh mingh gaeqv zaangh, nanv zuqc orqc naang-douc daaih nyorqv ninh, nzenc jienv ninh buoz daaih nyorqv ninh. Mv zeiz gorngv ninh baac baac gorngv oix bun mienh buatc nyorqv ninh, mv baac ninh hnangv nor fengx naang ndortv mingh nor, mienh ga'laaic duqv aqv, dangh mangc jienv dangh ninh daic aqv nor, yie ninh yaac mv daic. Naaiv orqc, Ziouv nyei a'leiz gorngv se Ziouv oix goux jienv mbuo. Maaih ziex dauh mienh muoz-doic mingh zunh kuv fienx, maaih mienh oix buonv mbuo haiz jiex nyei zingh ginx orqc, buonv yaac congx mv mbeux naaiv aqv. Nor orqc, maaih deix yaac daic nyei nor, Ziouv nyei sai-gorx ziex dauh zunh Ziouv nyei kuv fienx, weic Ziouv nyei kuv fienx ninh mbuo daic. Taux ninh mbuo gong ziangx ninh mbuo daic duqv caux Ziouv yiem gauh njien-youh jiex. Hnangv nor mbuo mv zeiz gorngv se, o, yie sienx Ziouv zoux hnyouv yie butv baengc, o, yie ndongc naaiv ziepc zuoqv nyei sienx Ziouv, Ziouv yaac bun yie buangh wuov buangh naaiv. Mbuo sin zaangc yiem dangh baav hnangv. Maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc kouv naanc bun mbuo longc nzengc qaqv fu-sux Ziouv orqc. Nor aengx gorngv se oix dorh buoz maan baengc mienh nyei sin, baengc ziouc longx mi'aqv. Nor orqc, mbuo buatc yiem wuov gong-zoh wuov, Ziouv nyei sai-gorx mbuo hnangv naaic orqc, ninh mbuo mingh maan, baengc yaac longx. Ziouv daaih nyei ninh gauh oix jiex se mbuo nyei lingh wuonh duqv zorc, duqv mbungh nqoi naaiv zuiz orqc. Mbuo mv dungx kungx hnamv taux mbuo sin zaangc hnangv. Zeiz nyei lorqc, mbuo butv baengc mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx naaiv dorngc orqc, mv baac bun mbuo nyei hnyouv naaic aengx hnamv taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv gauh camv. Se gorngv mbuo hnamv taux lingh wuonh nyei jauv lorz dongh mangc mv buatc nyei jauv wuov nor, mbuo mv zanc-zanc hnamv taux mbuo sin zaangc nor, maaih deix naaic peix fuc haic. Buatc mienh naaic ninh mbuo butv baengc kouv nyei, mv baac buatc ninh mbuo orn-lorqc nyei, ninh mbuo corc haih zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong nyei nor orqc, guang longc jienv jiex wuov lingh wuonh nyei baengc, kungx maaih Ziouv hnangv haih zorc mbuo duqv orqc. Yiem naaiv nqa'haav laai naaiv gorngv Ziouv Yesu faaux lungh mi'aqv. Yiem 19 gorngv, Ziouv Yesu caux ninh mbuo gorngv liuz waac, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Ninh ziouc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Nor gorngv se Ziouv Yesu se nzuonx Zaangc Diex nyei biauv, ninh ziouc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Naaiv nyei a'leiz se Ziouv Yesu gunv. Ziouv Yesu benx hungh. Ih zanc mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaiv, mbuo sienx ninh, mbuo koi mbuo nyei hnyouv sienx ninh, Ziouv ziouc benx mbuo nyei hungh gunv mbuo. Ninh yaac mangc jienv nyei orqc, gorngv mbuo zoux nyei horpc nyei fai, mbuo za'gengh nyei sienx Ziouv nyei fai, mbuo za'gengh mv sienx. Maaih hnoi ninh oix dingc dongh wuov mv sienx, mv zien-zien nyei sienx nyei mienh nyei zuiz. Mbuo gorngv, O, ih zanc Ziouv Yesu nyei gong ziangx mi'aqv. Ninh nyei baamh gen nyei gong yiem naaiv ziangx mi'aqv. Ninh daic nyei ziangx mi'aqv, mv baac ninh gunv nyei jauv, ninh jiez gorn aqv, gunv mbuo aqv. Nor mv zeiz gorngv zuov caux yiem wuov tin-dorngh mbuo duqv Ziouv gunv, se ih zanc orqc. Ziouv Yesu njaaux Ziouv Yesu nyei sai-gorx daux gaux wuov orqc, Ziouv gorngv, Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Se orqc gorngv tov Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv jiez gorn aqv. Mbuo sienx Ziouv, mbuo benx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Hnoi-hnoi naaic mbuo zoux ei Ziouv nyei eix, mv zeiz ei mbuo nyei eix mi'aqv. Nor yiem 20 gorngv, Sai-gorx mbuo cuotv mingh taux norm-norm dorngx zunh douz, Ziouv yaac caux ninh mbuo juangc gong zoux, bun ninh mbuo maaih qaqv zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun cing ninh mbuo zunh nyei douz za'gengh zien nyei. Yiem Matv^taai 28 mbuo jangx duqv nyei orqc, Ziouv gorngv orqc, cuotv mingh zunh kuv fienx, njaaux ninh mbuo benx nyei sai-gorx, bun ninh mbuo hnangv nor jiex wuom nyei leiz. Liuz, Ziouv oix caux mbuo yiem yietc liuz nyei. Naaiv yaac daaih fih hnangv nyei, a'leiz fih hnangv nyei nor, naaiv mbuo mangc nor, aengx porv mengh gorngv se Ziouv yaac caux ninh mbuo juangc gong zoux ni. Nyei a'leiz se Ziouv Tin-Hungh bun hatc maaz mbuo, mbuo mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx. Naaic orqc, mbuo nyei waac naaic maiv maaih haaix nyungc se gorngv Ziouv mv caux mbuo juangc gong zoux nor. Nor orqc, naaiv Ziouv Yesu orqc gorngv jienv gorngv se bun mbuo maaih qaqv zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun cing mbuo zunh douz wuov za'gengh zien nyei. Se gorngv Singx Lingh maiv koi mienh muoz-doic nyei hnyouv nor, ninh mbuo mv buatc gorngv benx zien, ninh mbuo yaac mv sienx. Naaiv orqc, Ziouv Yesu gorngv ninh se benx zien jauv zien leiz. Mbuo haih sienx duqv naaiv se weic zuqc Singx Lingh orqc, Ziouv nyei gong koi mbuo nyei hnyouv bun mbuo sienx daaih naaiv mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv haic nyei. Hnangv nor orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo dorh haaix dauh sienx Ziouv, mbuo mv dungx hnamv gorngv naaiv yie dorh ninh mbuo sienx daaih nor, gaanv faaux mbuox daaih liuz zanc dorh meih sienx loh, liuz zanc tengx meih jiex wuom nyei leiz oc. Naaiv mv longc jienv. Orqc, mbuo daux gaux weic mienh nyei baengc yaac zeiz. Mv zeiz gorngv yiem gorngv mbuo maaih sienx fim henv fai mbuo nyei waac gorngv daaih lingh, mv zeiz. Yiem Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, Ziouv Tin-Hungh caux mbuo zoux orqc, mbuo nyei daux gaux nyei waac maiv haih tengx mienh zorc baengc, mv baac Ziouv nyei qaqv tengx mienh zorc baengc. Naaiv orqc, naaiv mienh muoz-doic, mbuo ziangx naaiv Maako Sou 16 zaang, Ziouv Yesu paan-nangh daaih daqc bun mbuo buatc orqc, gorngv mbuo nyei gong se cuotv mingh zunh kuv fienx, Ziouv caux mbuo yiem. Nor hnangv nor bun mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo oix mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, mbuo zuqc hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei waac ndaangc, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc ndaangc. Liuz mbuo caux jienv Ziouv mingh orqc, mv zeiz nor mbuo mv hiuv nor mbuo ganh mingh nor zoux mv cuotv haaix nyungc. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo caux jienv yie hoqc naaiv Maako Sou. Tov Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic nzunc aengx buonc jiex oc. Mbuo haih ginv sienx Ziouv.